İstanbul'un Güngören ve Pendik ilçelerinde gerçekleştirilen denetimlerde, abartı egzoz kullanarak çevreye rahatsızlık verdikleri tespit edilen sürücülere ceza yağdı. Abdurrahman Nafiz Gürman Mahallesi ve Çamçeşme Mahallesi'nde yapılan kontroller sırasında yüksek ses çıkaran 4 araç durduruldu. Araçlarda yapılan incelemelerde abartı egzoz kullanıldığı belirlenirken, bir sürücünün ehliyetinin olmadığı da tespit edildi. Ekiplerce yürütülen çalışmalar sonucunda sürücülere toplamda 51.710 lira idari para cezası kesildi. Yetkililer, bu tür araçlara yönelik denetimlerin devam edeceğini ve abartı egzoz kullanımının çevreye zarar vermekle kalmayıp trafik güvenliğini de tehlikeye attığını belirtti. Halktan gelen şikayetler doğrultusunda yapılan bu operasyon, abartı egzoz kullanımı ile ilgili sıkı denetimlerin sürdürüleceğinin göstergesi oldu.